Peninga, munyi ke udah dipadah didanjika aku lemai kemari, aku deka datai baru lemai tu, malam tu, sehari tu ba ruai channel Panggau Libau TV nampung cherita kitai kemari. Aram, ke sekali tu aku mai kitai tama ngagai dunya Panggau Libau TV lalu nusika kitai siti cherita antu. Nya meh aku ke nagang di wat laban sida dulu din benung belian. Umba ke ba madang rian sida apai arah nya sigi kara sekayu ke besai sereta sesuyam. Enggai enda ngiga berian ke iya ga seduai ngelaban tumbuh nyang nitik nya. Uji talu pulai ko seduai pengudah ke nyala tadi nih. Nama ke nyu ngiga pemedis nya kia. Bah, kati ko tu deh Aki Ilam. Dik ke nemu agi. Kami tu tak sebarang ni ku dik tu. Pia ku Apai Suga bejaku ngemua kesal irau menatika tudah jemak. Nyadi aki Ilam ke duduk nyandi ba dinding ruai dia tadi. Iya lalu madam kinsap iya. Udah nya iya pan lalu bejaku ga. Nyadi nadai ditanya nya uchu. Ti kitai enda lalu nurun ngiga iya kin diatu pun lemai tu. Nya peraba jangka aku ka bepedis kitai nyidi temu kia baru pegila enggai kia nyu majak jauh sejauh. Kala utai tu agi benung manah. Alu sidi giga kitai meh lemai tu kitai ga bela nemu ba madang rian apai arah nyinah bisi pun kara sekayu penguan nya dia. Cherita kara nya sama bala nemu kita ke tuai. Endang bisi utai ngibun, utai nguan pun kara nya. Ka penda, ku jaku ngai mindah meh kitai ke tanah malam tu laban orang bisi pelian. Tang kati ke deh seput nyawa ke nya dikira. Keni ke penemu kita, pema kita setuju enggau penemu ku nya. Mupuk meh kitai nyikap utai ka dibai. Pia ku Aki Ilam bejaku. Nya meh kenu sida serumah ku jerita. Nadai bantah sida iya. Bela setuju nitihka penemu Aki Ilam nya tadi. Maya sida ke besikap beradu ke utai, ke laki-laki ke rumpas-rumpas tegar-tegar aja bai sida iya. Nama dih indai jemak nya ba maya betengah ruai dia. Kesal sereta irau ati nangi ke anak jemak ngagai ke nyu majak lesap-selesap enda temu tunga alai dalam babas tin. Nyadi sida ke nurun ngiga sereta nyidi kini penunga jemak nya mah siang bisi 15 iku. Aki Ilam nya meh ketuai sida iya laban iya ke bisi agi penemu suah ngadu ke utai ke baka nya enti bisi nyadi ba menua sida iya. Mupuk meh sida iya. Udah nya peda datai ga sida iya ba Lubok Rantung dia. Bangkung sida iya lalu ngerapat ngagai tebing muak ngagai madang rian apai arah. Ba senentang sugah seduai jemak ke nanchang ke bangkung seduai lemai tadi. Udah bangkung ditanchang ke ba pun kerabai, dia sida pan lalu niki ke tebing kin memagang. Udah ke belatur sapa ke dulu sapa ke dudi, nya baru sida iya mupuk niki ngagai tinting bukit kin. Nyadi Sugah asuh aki Ilam dulu, da nya baru iya entudi ke sida iya. Apai Arah entudi iya lalu ditangkanka Apai Jemak nyadi tuai rumah Empitak dasuh aki Ilam dudi iya ngambi bisi meda utai ari belakang. Tambah ke iya, bisi mega puchau menga mimit sida ke bukai bela betangkan dia memagang. Nyadi sida ke betangkan dulu nya tadi bela bisi ngembuan penemu nya. Nya kebuah nya tadi beratur dulu. Nama deh ku jerita. Aaa bejalai mekenu sida iya ari tebing ai dia tadi nuju ke tinting bukit ke atas gin. Sama betenggau ngena api sempun taja lemai nya nyudah petang tegayam. Peda tenda berasai laban ke bela tegar bela sikar memagang bejalai sida pan datai ga betinting bukit endur alai madang rian sida apai arah. Tenggau sida iya, tugung buah rian kaka debai seduai agi meruan dia. Datai dia tadi enda nganti lama kenu ku aki Ilam bala peninga. Iya lalu berengkah ngadu ngintu endur nya dia. Bala ke bukai laban sida mayuh tubuh. Sida iya nang diasuh tuan rumah anang bepechah, anang beserara enggau pangan diri. Biar belakang betulak belakang enti bisi utai nama nyadi. Biar sama bentun-entun sama bepaut anang tebeleka ari pangan diri. Pia ku tuan rumah mekat sida iya. Tenggau meh sida iya sebelah nya nyangka bisi meda kenaya jemak. Nadai ga. Puchau kaki ilam utai dia tadi nadai gia meda utai. Puchau kia baru nadai ga utai bisi ayan. Udah nya iya madah ngagai bala anang guai. Aku ka nginsap dulu. Rapit endar utai tu bangat nalah dibuka. Pia ku aki Ilam, orang nadai memunyi. Laban pama iya madah munyi nya, pama utai. Sigi balat antu nya reti iya. Dia meh sida iya ku jerita bela nginsap tang enda memunyi nadai ngeretik. Mina munyi keretik-keretik api sempun nya aja ke bisi semetak didinga. Iya meh udah tembu iya nginsap nya tadi. Dia daki lah lalu bediri baru iya. Iya mansang semak kira bisi ngelima singkang. Mansang agi tuju mua pun kara dia tadi. Benung iya ka nyepu tauka macha leka puchau. Dinga ada semetak utai munyi ari pun kara nyin. Orang ke bela ninga bela tekenyit. Tang sida enda memunyi. Semua api sempun sida iya lalu tuju ke agi mua kin magang-magang. Nama terang amat utai nya dia tadi ku jerita. Udah nya aki Ilam pan lalu berengkah ga muchau macha puchau bacha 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 kesuah ke iya ga. Bacha iya baru kesuah ke iya. Sekali. Teberangin utai. Tang enda balat. Seranyat angin nya muput. Tang penyelai bala peninga. Taja pan bisi angin, mina daun kara nya aja ke bisi engkebut laban kena duju angin nya tauka ribut nya tadi. Tang sida ke bedia nadai kena pansa ribut nya. Anang ga tubuh serai indah ka daun api sempun nadai engkasak nadai engkebut kena pansa angin. Apu amat nyelai utai tu pia ku sida iya betelai enggau pangan diri meda utai nyelai baka nya. Sekali da agi aki Ilam nguji macha puchau iya. Kesuh ke iya, sepu iya. Nya baru utai nya tak semetak utai ba din. Dia diaki Ilam. Tak lalu ulih meda jemak ko cherita. Tubuh jemak nya baka ke dibalut randau ke nyu merurai labuh ari puchuk kara nyen tadi. Randau nya ke mayuh amat merap tubuh jemak pan lalu baka nyeliah ke iya peda jemak tenyu duduk nyandih ba pun kara nya. Apas apas. Jemak nya dipeda mata agi ilam. Kitai mega nemu bala peninga api sempun ukai nya terang baka pichit kitai. Udah nya aki ilam lalu nguing ke belakang. Iya madah, Kita anang enggau aku kin kita. Kita nganti aku ditu dulu. Anang mindah ke bukai ditu aja kita. Aku ka ngagi pun kara nyin. Ni pengelama aku anti aja. Pia ku Aki Lam. Iya pan lalu nyau ga bejalai begadai gadai gadai pia kaki ke nyingkang mata endang seruran gining gining nangi ke bisi utai tang mesul pansut ari tisi. Jari kanan iya. Endang enda meleka ari ulu nyabur iya. Jari kiba iya endang seruran megai api sempun. Apu parai maki lam nya legi enti bisi utai tak ngerekam meh din legi. Pia ku bala sekeda nanya tuan rumah. Nama nan nitih kin kitai tuai. Pia ku sida iya. Eii awak ka aja. Nemu iya ngangau lagi deh enti utai enda alah lagi. Pama nyu rauh ngangau lagi buk kitai mansang. Anang guai. Engka iya udah bisi meda tubuh jemak nya. Pia ku bala bukai. Benung deh sida iya ke agi degi-degi dia tadi sambil meratika aki Ilam. Dia deh, bisi siku tu tadi benama Itang. Iya nya tekasak-kasak laban iya kari tisi iya bediri. Anu nengung ngerupit betis iya pah iya. Kasak ka nya, kasak ka nya iya. Nama ulah dik? Ku bakih iya nanya iya. Nai, nelekat ke tunggal. Nyuka bumbus langgu ugai tu. Datai ba ujung-ujung nya tu. Pia ku Itang ga nyusun sinat gamal iya ka kemi. Apu ika kena letat langgu ugai ri nya ba. Dinga di aki Ilam tadi madah anang kisit anang mindah. Ku iya. Ba. Ngan nyadi ga aku tu tekemi besirat lagi unggal. Ama dika di pancing ku lagi. Ku Itang ga. Huh alai kin dulu dik tisi kin kemi anang lama udah nya pulai tu baru lagi. Anang bejalai ke bukai. Pia ku bakih iya. Itang pan lalu nyau gang kecit ari endur sida ke bediri dia tadi. Lalu ngelawa ke tisi kin mimit iya. Baru udah ka ngelisi ke sirat tudah itang tu tadi. Muka sirat iya meh. Dia iya ninga babas mua sepiak kanan iya tak bisi munyi kekerus utai. Malik itang nadai iya meda utai nama-nama dia. Enda gitang tu ibuh. Majak gia merurut ke sirat inya tadi dinga memunyi baru ga utai. Baka ketika orang kayu. Kera sejengkal meh kayu repuk. Mesai ti indu tunjuk jari kitai besai tuai tu. Tengau itang baru nadai gia meda utai bisi nya nya. Iya enda liat tak kemi meh dia ko jerita. Maya iya ke kemik tadi, dia deh utai nyedia pan lalu beribut seranyat begadai-gadai. Sekali itang tak meda. Utai tang ayan kediri ari mua iya ke kemik nya tadi. Ai kemik nya benung deras endar ga laban ke lama tat iya. Tak peda itang si. Ku indu antu bebaju burak, balut darah sereta buk bauh naka pala patung ngelalai ke mua. Dinga ta nyerauh mitang tu alu belanda landa landa napat ke tugung bala mayuh ke ba dia tadi. Madah kediri bisi meda antu. Iya ke belanda nyu pampul ke langgu bugai nyu landa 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 ngagai sida ke iya. Antu antu parai kitai tu legi gasak ke antu nya. Pia ku Itang gegesak belawa ngelawa sida ke iya. Iya pan lalu nyelep. Pak nepu diri betengah-tengah sida dia. Nyu nadai ngira ke langgu ugai nya. Dia mah langgu ugai iya. Au. Ada ne kekitang kiba kekitang kanan. Iya tenyu kesal. Semuti kena luput sema ko jerita. Apu tang. Bidik nadai meda antu. Kami tadi tadi degi-degi tu nadai meda antu. Nya nama pengawa dibah. Pia ko tuai rumah. Laban tuai rumah empitak tu bediri ari mua nyin nya. Nadai nemu ulah sida ke belakang din. Tumbuh tak tekenyit ninga itang nyerauh madah antu. Antu tu ai, antu peda ku tadi. Nin din betisi din endur alai ku kemi tadi. Pia ku Itang. Eii perai meh ti kayau di nya. Dah kitai tu ba kampung puang nyebut utai baka nya kitai tu benung ngiga orang lenyau nang meda di pun kara nya. Pia ko tu rumah nekup iya baru. Itang lalu betengkelap baru iya ingat kediri ba mua sida nyin bisi pun kara ke besai. Orang puchat kelat maya nya ko jerita. Nang sigi takut. Baru udah tengkelap sida ke begau ke itang ke madah meda antu nya tadi. Enda lama nya peda lalu ayan siku antu ko jerita. Ada Naruruyam besai benung bediri ba mua sida iya dia. Tak baka ke sengaja mandangka diri ba mua bala mayuh. Antu nya ulih peda sida iya. Laban sida nyu bela megai sempun api nyu terang utai nya dia. Antu nya nyu sama bela peninggi enggau Pun rian nya tadi sai iya ga chelum iya ga bebulu mata iya ada chini nang mirah ke sumba ku cherita. Sida pan lalu bela surut tang sida enda nyerauh ngetat kediri takut meh nya. Meda sida iya ke nyo begau dia tadi. Aki Ilam tegar agi ga kaki iya bejalai au sambil ke mai jemak tadi beguai guai guai belanda landa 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 ngasuh sida nyu surut ke belakang kin agi. Udah Aki Ilam datai betugung bala mayuh iya perlu nyua ke jemak ngagai sida iya jemak pan lalu dibai sida ke belakang. Dia da Aki Ilam lalu ngeruk utai ba dalam kandi iya. Ngambi garam. Bacha bacha iya garam nya tadi ada ne tikau ke iya imbur ke ngagai antu nya ko jerita. Agi sekali bedau ah antu nya mina nya nyerauh enggau ngeliat aja tang enggai lari. Ambi iya baru ga garam nya tadi bacha bacha iya. Tikau ke atas enda nemu meh. Engka garam nya bisi kena mata antu peda lalu tengkelap mata antu nya. Antu nya pan lalu lesap. Nadai dipeda sida iya agi. Pengudah ke leka garam nya kena tubuh antu nya meretih-meretih munyi baka ke meletup-meletup nya munyi engka iya betu deh. Nya meh kebuah garam tu lebuh iya dibacha kitai puchau tikau ngagai antu. Baka kitai ke manuk rendai nya bala peninga meletup-meletup ke nya bunyi iya. Udah utai nya lenyau tadi, nya baru aki Lam lalu madah ke sida iya. Bah, anang ku lama kitai ditu aram mupuk kitai laban ku chu jemak nya pulai. Aku dudi laban utai tu legi sigi agi nitih ka ngulih ke iya. Alai, taban dulu iya. Aku entudi kitai. Tang kita ingat, anang beserarak enggau pangan diri laban bau kitai tu nyudah tampak di sium antu nya. Pia ku Aki Ilam, sida pan lalu mupuk ga ngejang ari madang rian nya tadi lalu ke baruh kin. Dalam rantau jalai sida ke bejalai ke baruh kin tadi, pia deh sida iya ninga utai babas. Tauka pun kayu. Inggar aja baka ke diremang orang nemu nya tadi antu nya agi nyidi bau sida iya. Tang enda ulih peda iya. Laban ke sida iya tadi nang sigi udah diunsut aki ila ngena engkerabun memagang. Nya nya sida iya ke berani agi malik meh ke belakang nya sida iya meda. Meda babas nya baka ke seliah pun kayu seliah seliah ku orang. Ni enti pun kayu nya ke mesai betis nya dan semetak nya patah mal kantu nya. Sema ku jaku nyentuk ke sida datai ba tebing ai nya tadi nepan agi bandung tadi utai ke munyi serap nya endang agi ngagai sida iya. Nama ada ne bekejang meh sida iko jerita enggau naka ulih sida ngayuh ke bangkung ngambi ke jampat sangkai ba pendai sida iya din. Laban ke bala mayuh enda berasai peda datai ga ba pendai. Nadai betangguh lalu berumban sida iya lalu berumban sugah lalu ngema jemak tadi belawa lawa lawa pulai niki ke rumah kin. Nama agi deh tenyu begau meh sida ke beruai dia meda jemak ulih diselamat ulih idup temu sida iya baru. Bala ke agi duduk bekedugau beranti dia enda pulai ke bilik ko jerita bela betunggu beruai dia laban ngulu ke apai enggau indai jemak. Iya pan lalu digali ke sida iya. Au. Nya meh tudah indai jemak enggau apai iya ko jerita bendar nyabak ke jemak. Au. Irau sereta nangi iya nya enda ditemu sida iya baru. Tudah jemak. Iya pan lalu diberi aki Ilam ngirup ai siti udah dibacha iya. Kira meh ti baka kitai ke nginsap. Batang ruku insap pia meh. Nya nyu baru iya nyu ngeleda, nyu chelak ke mata, nyu meresu nyawa iya bejaku tang bedau nentu nya endar iya. Iya madah kediri aus ka ngirup, madah kediri lapar meka makai. Ninga pia tadi, beguai-guai agi indai iya lalu belawa-lawa tama ke dapur kin. Ngambi ai irup ke jemak lalu ngambi asi ngambi lauk meh nya tadi. Au orang nyu bela sinu ke meda indai iya nyu nyapi tudah tuai makai laban iya ke tadi dangkat ke sida iya duduk nyandih betiang ruai. Indai iya pia ga pia ke nyabak pia ke nyuap tudah anak iya jemak gaga ati ke jemak ulih temu sida iya baru. Sida ke dia nyu bela serengking nanya jemak tu tadi nama utai ke naban ke iya. Udah temu makai kering agi tulang tudah duai. Tusi ke dia meh bakih nama utai ke naban meh tesat tadi. Pia ku Suga. Bala ke beruai pan alu enda memunyi duduk beterimbi nganti jemak ke nusi utai ke udah nyadi ba iya. Dia da jemak lalu nginsur penuduk iya manah agi tang agi iya nya nyandih betiang tengah ruai dia tadi. Udah ke nyintak seput ngirup ai udah nya deh baru jemak bejaku nusi utai ke udah nyadi. Tinggal bakih aku sugah ke limpang ngambi randau ke medu ka dikena ke meduai merekas buah rian nya tadi. Aku dedugau duduk nunga tugung buah rian nya. Kira meh sebatang ruku insap iya, iya ke ninggalka aku kediri dudugau dia. Dia da aku meda kenaya orang tang mansang bejalai ngelawa aku ke benung duduk kia. Penatai orang nya ari pun kara nyin dipeda aku. Nadai entu nyengenda endar laban ari ke nyunang sigi udah salah kelala. Kitai mega nemu enti dalam kampung puang jampat iya petang. Tepansut meh orang nya tadi peda tan nyeruga nyengenda nyata dipeda aku tak apai arah. Mua tuku tubuh iya pejalai munyi nyawa iya sebaka tak sebaka. Iya bejalai napat ka aku. Udah ke semak napak aku kia tadi, iya enda memunyi. Semuti mata iya nyu melut merening aku. Aku pia ga semuti te pepeli mata malik ngagi iya. Dinga bejaku iya, lalu mai aku ngagi langkau penganti iya din, ku iya. Enda jauh, ku iya madah ke aku keterubah. Endang langkau penganti ke suah alai iya maya ngibun buah rian, ku iya ga. Aku ngasuh nganti bakih sugah dulu nganti pulai ngiga randau ke medu baru seretai kin ku aku tang iya enggai. Engka iya meda aku enggai tadi dia da utai nya pan lalu narit lengan aku lalu mansal aku mai aku nitih mupuk enggau iya enda tau kena enda. Aku enda nemu pengudah aku ke paut iya ba lengan. Nyu baka beli ga aku lalu nitih ke iya taja pan ati aku enggai. Sekumbang ke bejalai orang ke nyaru diri baka apai arah nya tadi iya endang enda bejaku. Pejalai iya tak tegal tak besai singkang iya aku ke nitih nyu belanda. Taja babas nyau rapak dipeda. Laban ke nyau malam, iya tak suman baka ke nengah bejalai nya baka ke benung terang panchar bulan. Kami duai tak bejalai betunda udi nadai berandau, nadai betusi, nadai betanya ke pangan diri. Iya ketemu aku aya apai arah nya sigi tak kemerah amat nya pemah betemu bejaku enggau kitai. Lebuh kitai dulu nanya iya, iya nanya kitai dulu. Enggai putus-putus kitai tanya iya ti kerandau ke iya. Tang ke sekali tu lain asai ke aku. Orang nya tang enggai bejaku. Pemua-muas ke bejalai nya tadi dia iya lalu ngetu. Sereta deh iya ngetu, iya lalu malik ngagai aku ke belakang. Tang malik meh iya. Peda keno tau kai mua apai arah agi. Tang tu rerana da orang nya ke nyaru diri nya tadi. Pengudah aku meda iya nya antu, aku sigi tebamba enda tepansut ke nyawa ka nyerauh enda mulih rang asai ke tekancing. Terebah tumbang lemi tulang luput bai kelalu takut. Tang nadai nemu diri agi maku nyentuk ke datai ba pun kara kalai kita ke nemu aku nya tadi. Nyema enti kita enda tegiga enda tetemu ka aku lemai tu tadi. Jangka aku kira ke nadai maku kira ke parai. Laban aku meda diri empu jari enggau kaki aku udah ditanchang orang ngena randau. Antu ba dia begawai gaga rami gaga kediri udah bulih aku. Sida benung benyadi ke api tang dia da aku meda pagar ke alai sida iya ngurung aku nya tadi tang nemu tebuka nyilak kediri pagar nya. Sida iya enda meda. Nadai sida iya meda. Maya nya, dia da aku tak meda bisi sempun api datai ngelawa aku kia. Aku sigi takut kumbai aku nya meh maya sida antu nya ngambi aku ka nunu aku, ka nyalai, ka makai, ka manggang, ka munuh aku. Tang lebuh meh sempun api nyu semak-semak. Dia aku tang meda aki Ilam datai. Iya lalu muka tanchang jaring kaki aku. Udah nya, iya lalu mikap aku ba belakang iya. Kami duai pan lalu nyau ga belawa lawa lawa. Maya antu nya ke angkat ka ngambi aku ke sangkar. Dia aku ninga iya nyebut babi sida udah lepas. Nya iya ke antu nya tadi ngayan kediri ba kita dia. Tang enda sempat antu nya ka ngemedis kita aki ila empan lalu datai ke nyelamat ke kita tadi. Enti kira ke bisi ngelima ngenam singkang da agi aki ilam laun datai ba tugung kita mayuh. Iya peraba ka aku siku ari kita sigi bisi kena japai iya. Nya alai Petara agi nyangkung aku ngujungka aku agi ulih idup ditemu kita. Petara agi nyangkung kita laban aki Ilam tadi jampat. Magar kita. Taja pen tubuh aku lemi dima kita ari tinting bukit ke Bandung kin tadi tang aku ulih ninga aku ulih ngasai ka antu nya pansut memagang ari pun kara nya rumah sedia nya. Kitai ke menda nyepun kara te nya tau rumah panjai orang siti atas din. Aku tu ba tanah kurung sedia engkah sida baru rumah aku tu. Pansut memagang pun kara nya tadi, antu ba pun kara nya tadi nitihka kitai. Sida iya enda ulih meda kitai tang sida iya ulih tesiumka bau kitai. Laban kitai udah diunsut aki Ilam ngena engkerabun. Nya kebuah sida iya nitih kitai ari belakang laban sida nyidi bau kitai. Naka nya aja ti kingat ka aku. Udah kitai datai ba Bandung, dia aku lalu nadai ngingat ke utai agi luput meh nya. Nya tu nya baru ngeleda datai ba ruai ditu. Sekali enchelak ke mata meda aku udah di ruai. Idup mah aku enti baka tu. Nya alai kira ke meri terima kasih ngagai aki Ilam enggau semua kita ke udah berani ati nurun ke tanah kin sama begiga ngambi aku pulai. Ti kita enda berani ati ngambi aku tadi. Pelaba ka aku udah mah aku salai sida iya pepat panggang sida antu gerasi nya tadi. Tang, ukai mina aku aja ke dikurung sida ba dalam sangkar. Mayuh sangkar ba baruh rumah nya peda aku. Tiap iti sangkar nya pa bisi mensia memagang dipeda aku. Indu, laki, nembiak mit, ni ke orang udah tuai langai, ni ke memiak ngumbang baka aku tu ke benung berangkat bujang. Mayuh. Tang enda nemu meh. Engka udah nasib sida iya. Engka nya udah lama dulih antu nya. Pia ku Jemak nusi ngagai sida iya nama utai ke udah nyadi enggau nama utai dah dipeda iya. Orang ke beruai dia nadai engkereti tang diau jenuh. Ninga iya ke nusi baka kita ke ninga aku diatu meh bala peninga. Alit ati sereta takut sida iya serumah ninga utai ke ditusi tudah jemak. Keti kena pia deh laban antu nya tak malik diri baka gamal apai arah. Dini deh jemak enda saru kumbai mensia rana rana meh nya tadi enda nemu nya tak antu kara. Keka ngulih ke iya. Kitai serumah tu pia ga. Anang guai dulu bejalai sebelah babas kandang tiga hari tu ti utai bangat enda berat endar laban utai nya sigi agi ngiga agi nyidi kitai. Antu kara nya tau malik diri nyadi sapa-sapa indu tauka lelaki. Nya alai kitai enda tau enda bejimat lebuh ke turun sebelah babas tauka dini endur. Enti utai tak nyelai dipeda tauka utai kena aruh iya bisi endur nya anang beguai lalu nitih ngagai iya. Nya deh uchu jemak chunto iya tadi nya. Dini tau apai arai tau bisi meda rian di lemai tadi. Ari ni ke penatai tau bisi dia. Bangkung nadai ga seduai meda nya dia. Antu meh nya. Pia ku Aki Ilam bejaku nangkan sida iya serumah. Maya sida iya ke benung duduk beruai dia tadi agi betunga ba dia. Agi berandau ati diri enggau pangan diri. Dia ditena mukai-mukai ku jerita. Terebah telentang ke belakang meh tudah itang ba tengah ruai dia tadi ari alai ke duduk. Dinga tau bedarup aja munyi pala iya kena gelegar papan ruai. Orang pan lalu begau bidup tudah itang ke tumbuh teluput enda nemu nama kebuah. Apai iya pan lalu megau ke bala mai nanggung itang nya mai pulai ke ruai sida kin empu. Orang pan lalu bela beselalat ka nitih ke ruai sida itang kin. Datai ba ruai sida itang, iya degalik ke orang. Dia, itang mina merengu sekali aja. Lebuh ke digusak-gusak orang tubuh iya. Udah nya, Itang talu ngenyit mutus madam ke seput iya. Itang ku jerita malam nya, talu ngenyit mati enda nemu nama kebuah malam nya. Malam bulan nadai ayan, langit petang tegayam, ruai mina diterangka enggau lampu ke ba bedilang aja. Tengah malam maya nya ko jerita. Benung sida ke begau nyabak ke itang tadi dinga tada ne merung munyi ukui ko jerita. Merung ai badu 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 kelapung sida itang ba nyin tengah laman din. Au bunyi burung tungguk pan bekenya mega nyelai endar utai nyadi. Nama orang ke beruai dia penyu bela teganggam tekedu mati kutu meda utai nyelai nyadi bekenya tang ngemudah ngemuntang nya itang nya mutus ke seput mati tengah malam nya. Sida ke beruai dia bela perening pangan diri. Maya nya dia disida ita meda tubuh itang tang lu bebali puchat. Ko cherita baka ke nadai darah agi nyelai tai dipeda sida iya. Maya sida ke duduk betunga beruai sida jemak tadi. Itang endang ari pun datai nyentuk ke luput rebah nya, nya nadai memunyi. Dia meh iya mending orang berandau tumbuh terebah. Nya. Eh. Anang mayuh pikir. Alu adu ke bangkai niang nya. Anang telunga-lunga kita nya dia. Mali ngelak ke bangkai nya teju ke nya aja. Pia ku tuan rumah bejaku. Ninga tuan rumah udah begerah tadi, nya da baru sida nyu sebabat nyu selalat badu ke utai kia kin kitu sida indu enggau laki sama mantu beradu ke utai. Pia jari kaki sida ke gawa, pia mega runding sida enda tentu ka jenuh mikir macham utai. Nyadi malam keterubah ngintu niang itang. Kira iya jam maya nya urung iya pukul tiga dini hari dalam. Benung ngechelap penapat isi sereta maya nya. Laban maya nya embun benung nurun. Dia daki ilam iya lalu angkat. Lalu nyau ga iya pansut kaki lima kin. Iya lalu nurun ke tengah laman kin ku jerita. Maya nya siku dua aja sida ke laki meda ki ilam nurun kin. Tang sida ngaga diri empu enda nemu, ngaga diri empu enda meda ngai mayuh utai lara laban sida nemu aki ilam tu bisi penemu lalu ka ngadu ke utai ba sebelah nya. Benung aki Ilam tu ke kedayau dedayau ba tengah laman dia tadi dalam petang nya nadai bebaik sempun api apa nama semua. Tang mansang ngagai tengah laman kia tubuh murus dalam petang tegayam. Benung aki Ilam ngetu bejalai lalu degi-degi bediri ba tengah laman sida niang itang dia tadi. Dinga tak semiup. Utai datai ari ili nyin lalu terebai ensayar ngelingi perabung rumah sida iya. Bisi tiga kali didinga sida serumah ke bedau tinduk maya nya. Udah nya baru utai ke terebai tadi pan lalu ngelawa aki Ilam ke benung degi-degi ba tengah laman dia tadi. Aki Ilam degi-degi jari pelawik ke belakang nadai takut lalu orang menua ko jerita. Nyadi utai ke terebai nya tadi enda ngindik tanah tang iya begantung. Dia mih iya ba mua aki Ilam nya. Nemu nya utai nya siku indu antu ko lir ke benama Ilam. Asai ka aku bala peninga. Nemu memagang kita bala peninga anak sapa watak ilam ke disebut aku tu. Laban suah aku udah nyebut ngelansa nama ilam tu. Ilam tu indu antu kulir ti iya keterubah ba dalam kampung puang suba. Ukai cherita nya amai-amai. Tauka kita enda ingat bala peninga. Tauka kita ka ngasuh aku nusi ke baru cherita Ilam nyadi entu ku ulir ba YouTube tu baru. Ti kita agi ka ninga iya, ka meh aku nusi ke iya. Tang ti aku nusi ke legi cherita Ilam nya, nangi ke kita ke udah kala ninga aku nusi cherita suba. Nyu ngumbai aku ngulang cherita nya baru ga. Keni ko kita deh. Aku ni ko kita aja. Pama tusi baru tuan ko kita. Pama tusi baru tuan ko kita. Tusi ka aku baru ga. Nadai beleman aku tu asal meh kita puas ati ka ninga iya. Aku meda ba komen dulu legi pama mayuh kita komen ngasuh aku nusi ke baru cerita ilam bebali nyadi antu kulir nya bisi lebih 20 iku kini kita bisi request komen minta ngasuh nusi pegila lusa. Aku nusi ke cherita Ilam ke balik nyadi antu kulir nya baru. Enti chukup 20 iku, ah bisi komen ngasuh aku nusi ke. Pila aku nusi ke. Ilam ke munuh diri ngena lungga ngachuk jantung iya ba kerangan batu ketegal rumah sida iya diserang munsuh lalu ngujung ke iya ka dipasung orang lelaki mayuh. Laban ke meda tubuh iya burak sereta bajik ba rumah panjai dia. Maka nya aja aku ulih muchur ke genteran cherita Ilam legi aku macha komen kita. Nyadi kitai pulai baru ngagai aki Ilam ke bediri ba tengah laman dia tadi. Indu antu ke ulir ke benama Ilam nya tadi pan lalu betul-betul ngetu ba mua aki Ilam dia. Ilam nya tadi enda berindik ba tanah baka kitai tang iya begantung tauka begitang kira ke sedepa ari tanah. Ti jaku kitai ke mih hari diatu baka ke terapung nya mih iya melayang-layang ke nya. Nama tuju dih ngangau ka aku kitu aki? Pia ku tanya Ilam. Emm. Aku ka nemu. Nama. Dik udah munuh niang itang nya tadi endu. Pia ku tanya aki Ilam. Nyadi aki Ilam tu ke benama Nyegang. Alai iya dikangau ka aki Ilam laban anak tuai iya benama Ilam. Enda nemu meh. Nama kebuah nyegang tu ngaga nama anak indu tuai penama Ilam. Sekali ke iya nya ditulung indu antu kulir ke penama Ilam nya kini tau bisi utai bukai. Au laban iya tang nganjung diri empu ngagai aku kin lalu mantai ke langgu ugai iya. Pia ku Ilam ka bejaku enggau ringat. Emm. Nama meh munuh iya endu. Ukai nya nemu utai tudah niang itang nyukai iya ulih meda di ke bisi dia. Pia ku nyegang ga bejaku sambil ngurut kening tusah ati ninga ilam tak munuh niang itang. Sapa ngasuh kemi sebarang enda minta pemendar enda bejaku madah dulu. Tumbuh te enda mereti kemi sebarang alai. Aku sigi nganu laban aku enggai meda utai baka nya. Awak ke nyadi jaku ajar ngagai sida ke bukai agi ila aki. Belajar ari ulah niang itang ke udah salah nya tadi. Padah ngagai kita serumah aki. Ti lebuh maya dalam kampung puang anang kemi manching sebarang alai. Pama ka kemi madah minta nemu aku enda ngachau sida iya nyu mindah ga kami nari endur nya. Nya tadi ni aku enda pedis ati. Tak telaga alai aku mandi lebuh maya hari bulan kembung pegari ke dipanching itang nya kemi. Udah diburu aku iya tadi. Dua kali aku muru ngasuh iya nginsit ari endur ke kemi. Tang iya enda ngasi ke buru aku tang majak iya manching telaga aku nya. Nya sepi iya. Engka tak kumbai enggau main aku tu aki. Pia ku Ilam ga. Dia Ilam pan lalu terebai ga mulai kediri kili kin lalu nadai dipeda nyegang agi. Datai beruai dia aki Ilam nanya sida ke meri bangkai niang itang ke mandi tadi. Dia sida iya madah. Buah langgu ugai tang dua igi ba baruh dia amai-amai udah nadai agi. Ni. Bedau aki Ilam nusi sida iya malam nya ngaih sida takut nyu nganti pagi. Udah sida ketembu makai ngirup tunga ati diri nyu randau bukai nya baru aki Ilam lalu nusi nyerita ke sida iya nama utai munuh itang lalu nama mega kebuah indu antu kulir nya munuh iya lalu madah ke pesan pekat Ilam nya tadi. Ngagai semua sida indu enggau lelaki lebuh enti ba dalam kampung puang enda ngasuh sida iya kemi sebarang. Bala peninga cherita kitai ambis tembu naka tu nya meh pengujung cherita Sugah seduai Jemak. Seduai ke empu cherita enda mati. Orang bukai ke watak tambahan nya ke mati ketegal ari salah kereja pengawa. Cherita tu chukup manah bisi pengajaran iya bisi moral of story iya. Au kitai betemu baru ba malam pegila. Aku deka nusi kitai siti cherita baru. Tang ingat enti kita agi ka ninga cherita ilam ku aku nya tadi kita komen ba baruh dia. Pama lebih 20 iti komen ngasuh aku nusi cerita nya, aku ngatur iya baru. Nya aja. Channel Pengol Libau TV tetap nombor satu ba ti kita bala peninga. Terima kasih udah mening nyentuk ke ambis. Bye bye.